Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki Òf ta despues nos a konosé bo? Loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Pasobra reto tin sigur. Kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momento pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Kiko sí i kiko nò. No ta tur hende sa kon pa anda ku un tapaboka médiko. Esaki por pone ku apesar ku bo tin un tapaboka bistí, tòg e vírus por pasa i infektá sea abo òf hendenan rondó di bo. Laga nos ban para ketu na kiko sí ta bon. Laba man ku awa i habon promé bo bisti bo tapaboka. Bisti e tapaboka ora bo ta den aglomerashon òf ora bo no por tene distansia di dos meter for di un persona den un lugá públiko. No ta nesesario pa bisti un tapaboka den outo bo so òf ku famia ku ta biba den mesun kas ku bo. Un tapaboka mester tapa bo boka i tambe bo nanishi. Bo por krusa e lus òf mara un kònòpi na e hilu òf elastik pa e sinta bon na bo kara. Ahustá e parti duro di e tapaboka médiko na bo nanishi. Evitá di grota òf mishi ku bo wowo, nanishi òf boka. Evitá di kita e tapaboka pa papia. Si akaso bo kita e tapaboka, no bisti esaki mas. Kòrda tira bo tapaboka médiko afó ora bo kaba di usa esaki. Gobièrnu di Kòrsou ta rekomendá bo pa hasi uso di un tapaboka i evitá kontagio di Covid 19, tantu pa bo mes, pero tambe pa esnan rondó di bo. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Ansiedat òf miedu ta un di e síntomanan sikológiko òf problemanan sikológiko ku mas frekuente nos ta haña nos den praktijk. Bo ta e ta kom for hopi frekuente manera depreshon. Anto lokual ku bo ta ripará hopi bia ta ku hende ta bai dòkter di kas ku e problemanan físiko di ansiedat. Banda di loke ta e síntomanan físiko semper tambe tin un parti ku ta e síntomanan sikológiko. Anto lokual ku bo ta ripará ta ku hende tin un miedu eksagerá òf un miedu kontinuo pa temanan partikular manera por ehèmpel miedu pa morto òf miedu pa un enfermedat òf miedu pa algu malu por pasa bo ser kerí. Te otro persona por tin miedu pa pèrdè trabou òf miedu pa soledat. Ke men di ta temanan ku ta bini ku ta kausal den den nos bida normal, pero bo ta mira ke hende tin un miedu eksagerá. Importante pa evitá di kai den miedu i òf ansiedat ta ora un persona por ta rekonosé e pensamentunan aki, pensamentunan negativo. Hopi bia bou di e ansiedat i nan nan tin pensamentunan negativo ku tin influensia riba un hende su sintimentu, su emoshonnan, pero su kondukta. Entonces e promé lugá lo ta rekonosé pensamentunan negativo. E di dos lugá lo ta pa bo por hasi algu pa bo por relahá bo mes. Mantené un salú mental den general, por ehèmpel, komiendo da saludabel, durmiendo na tempu, sosegá bo kurpa, hasi ehersisio, den partikular ehersisionan di relahashon. I aparte di esei sosialisá ku otro. Si tòg bo ta ripará ku e miedu ku bo tin, e pensamentunan negativo ei ta hopi difísil pa bo por laga nan lòs, e ta importante pa bo por buska yudansa profesional. Pero tambe hopi importante, no keda buska informashonnan ku ta bai nutri bo miedu. Keda buska kosnan riba medianan sosial òf internet, anto keda buska. Kosnan ku ta keda nutri e miedu ku ya bo tin. Dus, pensa un poko mas positivo, buska informashon ku por juist yuda bo balansá i pensa mas positivo i relahá un poko mas. Aparte di esaki, nutrishon ta hopi importante, hopi bia nos no ta para ketu riba esaki, pero ora bo kome salú, biba salú, esaki tambe tin un influensia positivo den bo ser, den bo forma di biba. Pa kada pensamentu negativo tin un pensamentu positivo. Si bo por kambia kada pensamentu negativo den unu positivo, esaki por tin mihó resultado. Pensa positivo. Medidanan di prekoushon pa Covid 19 entrante djaluna dieseis di novèmber binti binti. Toke de keda di nuebe or di anochi pa mitar di sinku di mainta. Ta introdusí uso di tapaboka obligatorio ora ta bishita e siguiente lugánan públiko. Supermerkado, minimarket, toko, pakus, panaderia, botika, hospital i klínikanan, tienda di buki, hardware stores, transporte públiko, barbero i kapsalon i agensianan funeraria. Uso di tapaboka den tur otro establesimentu òf organisashon ta altamente rekomendabel, pero no obligatorio. Lo hiba kòmbersashon ku vários dunadó di trabou relashoná ku esaki. No ta permití aglomerashon di mas ku kuater persona huntu na lugánan públiko, inkluso kareteranan. Na laman, playa, no ta permití aglomerashon di mas ku kuater persona huntu. Solamente si bo ta famia di e mesun kas por hasi eksepshon. Transporte públiko ta kore te nuebor djanochi. Un kantidat. kantidat máksimo di diesinku alumno den klas pa skolnan avansá. Uso di tapaboka obligatorio pa tur adulto den kurá di skol. Durante lès ta sufisiente pa mantené distansia di dos meter entre dosente i alumno, ku eksepshon di e lès di práktika kaminda e dosente ta mas serka di e alumno. Den e kaso aki, tapaboka ta obligatorio pa e dosente òf asistente. Konforme palabrashon i protokòlnan eksistente. Presensia di públiko ta prohibí durante eventonan deportivo na stadion i den salanan di deporte. Ta rekomendabel pa mantené un kantidat máksimo di bintisinku persona huntu den gimnasio òf sala di crossfit. Establesimentunan por keda habrí segun pèrmit, pero no mas lat ku ocho or djanochi. Kantidat máksimo di persona pa establesimentu ta 50 porshento di e kapasidat i no mas ku 50 persona huntu. Orario adaptá pa tròki pan di kuater or di atardi pa ocho or djanochi. Restorantnan por habri segun pèrmit, pero no mas lat ku ocho or djanochi. Bar i restorantnan situá riba tereno di hotèlnan lokal por keda habrí despues di nuebe or djanochi i segun e orario di nan pèrmit ekonómiko, pero solamente pa e klientenan di e hotèl. Pa pregunta relashoná ku Covid 19 por yama 93 45 durante orario di ofisina. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Awe nos ta bai papia di e benefisionan di turmeric. Turmeric ta un wortel, tin un otro nomber p'e rhizome, pero wortel ta mas fácil. E tin color oranje paden, anto nos ta us'e pa hopi cos. Nos por us'e pa cushiná. E beneficionan di turmeric ta cu e tin eigenlijk hopi, pero un par cu ami sa, anto ami gusta di dje ta E ta anti-inflammatory. E ta yuda mi ku mi dolónan den mi jointsnan, di mi mannan, ora mi traha hopi largu den kura. E ta antioxidant, ya. Anto e tin hopi mineral. Algun di e mineralnan ku turmeric tin ta heru, calcium, zinc, potassium i mas. Anto hopi mas. Mi ta usa e turmeric, mi ta traha te di dje mainta. Vooral mi ta slice e turmeric na pida. Anto mi ta koe ginger, mi ta slice na pida. Anto mi ta pone den mi cup, anto mi ta pone awa cayente kuné. Anto di bes en cuando tin hende ku gusta honing den dje, pero ami gusta el asina. Anto mi ta laga e trek. Anto mi ta bebe despues. Ta dushi. E ta un un smaak si ku mi mester gusta. Pero ku all the benefits ku e tin, e beneficionan ku e tin, pakiko no? Turmeric ta un regalo pa nos. E ta krese bon na Kòrsou, ya. E tin hopi beneficio, anto e ta hopi salú pa nos. Ki di nobo sus? Tur kop seri. Un pa bo, un pa mi ruman. Great Rumannan, laga nos kòrda riba mondkapje. Pa mantene distancia. Un pa bo, un pa mi. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Gobièrnu di Kòrsou ta invitá bo pa sintonisá Fòrt di Abril Live estilo Mesa Rondó. Minister di Hustisia Quincy Girigorie i Nathalie Samson-Coffie, konsehero hurídiko di gobièrnu, ta bai trata e lei di estado di emergensia huntu ku algun invitado mas. Djarason 25 di novèmber, for di mitar di shete pa ocho or di anochi live via Telecuraçao i kanalnan ofisial di gobièrnu. Manda bo preguntanan awe mes via gobierno punto cw slash pregunta i tambe via Facebook i WhatsApp di Gobièrnu di Kòrsou. Bon dia na tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa di Gobierno di Corsou pa awe djarason dia 25 di november den aña 2020. Bon bini tambe na tur esnan cu ta sigui nos a traves di radio, television y medianan social. Hunto cu nos awe y ta reconoce su presencia nos Minister di Desaroyo Economico señor Steven Martina kende ta compaña pa señora Mariela Olaria Maduro, directora di sector empresarial y tambe señora Zulaika Mook kende ta directora di e Desaroyo Economico y Innovacion. Y e topico principal di awe tarde ta Fondo di Sosten now y tambe TBZO. Y mi ta pasa palabra mesora pa nos Minister di Desaroyo Economico. Minister. Masha danki di mi parti tambe un bon bini na nos prensa y tambe tur esnan cu ta sigui nos via medianan social. Nos tin awe informacion con ta bayendo cu nos fondonan, areglonan di sosten pa empresarionan. Ta asina cu nos tin diferente areglonan di sosten cu nos ta manehando. E asina yama TBZO, esey ta e areglo pa nos empresarionan individual y nos por informa cu te na december e areglonan aki ta continua y tambe cu tin un montante disponibel pa e areglonan aki cu ta un montante di 12 miyon. Tambe nos tin e otro areglo cu nos ta yama e areglo now, esey tambe ta un areglo cu tin disponibel pa nos diferente empresarionan y aki rato nos ta bay bisa e diferente areglonan nobo cu nos a logra di haña a consecuencia di e compromiso politico cu nos a cera cu Hulanda. Si nos ban na e areglonan actual cu ta cay bou di meo, nos a bisa awor e TBZO cu ta forma parti di e areglonan pa e empresarionan individual y tambe Pa e empresarionan individual nos tin e programa di kredito via di Qredits i Korpodeko disponibel pa hasi e diferente fiansanan ku ta nesesario pa tene kabes riba awa i tambe via dje plataforma den meo ku ta Mi Negoshi nos ta duna e diferente coaching i trainingnan na empresarionan pa empresarionan por start nan propio negoshi òf por fortifiká e negoshi ku nan tin awor aki, buska aktividatnan nobo, merkadonan nobo i tambe lokual ta sumamente interesante nos a haña supsidio pa salario den e área aki i tabata un montante basta grandi total disponibel di 45 miyon florin. Kimendi ku esaki nos por sigui garantisá e ayudo na e empresarionan individual den e periodo di pandemia ku nos ta. Ora nos bai e siguiente areglo, nos ta riba Ora nos bai e siguiente areglo, nos ta papia di e areglo nou. E areglo ei ta pa nos empresarionan ku via di e areglo aki nos ta garantisá e entrada, e salarionan pa nos empleadonan. Nos por informá tambe ku e areglo aki ta sigui i tambe via di e kompromiso polítiko ku nos a sera, nos a haña aprobashon pa e areglo aki kontinuá. Importante tambe ta pa bisa, aparte di areglonan ku ta eksistí, nos a haña dos areglo nobo. Pero promé ku mi bai na e areglonan nobo, mi kier a informá tambe e areglonan eksistente ku ta e TBZO i e areglo nou pa e lunanan di novèmber ku desèmber, nos por informá ku e aplikashon ku bo por hasi na novèmber, bo por hasié pa desèmber mes ora tambe. Esei ta nifiká ku dor ku bo por apliká den novèmber pa desèmber mes ora, e tratamentu di e sakinan lo bai ta hopi mas rápido pa e luna di desèmber i nos ta verwagt ku e luna di desèmber Promé ku desèmber sera nos lo por a atendé tur e aplikashonnan ei di tal forma ku e entrada por drenta tambe den e luna korespondiente di desèmber. Ke mende ku esaki nos ta spera di a kambia e prosedura di tal forma ku E aplikashon bo pas'é di novèmber i desèmber den un tiru, di tal forma ku desèmber nos por logra trata tur e petishonnan aki tambe i entrada pa desèmber lo ta promé ku fin di desèmber, di tal forma ku un luna ku nos tur sa ku ta un luna spesial, e entradanan pa e tur esnan ku a apliká lo t'ei. Tambe mi ker hasi uso dje oportunidat Pa menshoná areglonan nobo ku nos a logra, E areglonan nobo ku nos a logra ta un areglo ku nos ta yama TVL. Ta un areglo kaminda esnan ku ta kai pa e aplikashon por haña sierto rekompensa pa e gastunan fiho ku nan tin. I tambe nos a nos a bin ku un areglo nobo, esei ta un programa di kapasitashon, esaki nos lo hasi huntu ku SOAW pa yuda tur esnan ku a pèrdè trabou i ke kuminsá nan propio negoshi via di e areglo aki yuda ku e parti di kapasitashon. Dje forma aki nos por sigui duna nos kontribushon pa mantené e pandemia i tambe su efektonan negativo. E areglonan nobo aki tambe ta a konsekuensia di e kompromiso polítiko ku nos a logra ku Hulanda i atrabes di esei sènnan ku a bini disponibel pa nos por hasi e programasnan aki. E programasnan aki nos a bai prepará nan den e luna di novèmber i desèmber i pa yanüari informashon lo bin di tal forma ku por apliká pa e areglo nobonan aki tambe. Mi ker a keda te aki bisando ku nos a keda kla i atrabes di e kompromiso polítiko por garantisá e areglonan nou TBZO i tambe e kreditonan i nos a logra dos areglo nobo i tanten ku tin pandemia e areglonan aki lo sigui eksistí. Ku esaki mi kier a pasa palabra pa señor Olaria ya e ta sigui duna mas informashon kon a bai den e kaso aki ku e areglo TBZO pa nos empresarionan individual. Danki minister. Un bon dia. Pa mi tambe ta un placer di ta awe di pa di tres bia pa nos duna un splikashon un tiki mas amplio di kon a bai ku tur e sostennan ku nos ta hasiendo pa nos empresarionan. E prome ku nos tin ku minister menshoná ta esun e nos ta yama e TBZO, Sosten pa empresario individual, einan bo ta haña ku for di e luna di aprel nos a bin duna e sosten aki i pa e luna di aprel, mei ku yüni bo por konsider'é komo un bloke. Despues di yüni bo por mira ku na yüli e kantidat a baha drástikamente. Akinan tin diferente motibu pa esaki, di mes nos sa ku e sektornan mayoria a habri. Na luna di yüni tambe nos a anunsiá ku nos ta bai bira mas estrikto pa ku e reglanan ku tin ku apliká pa por bini na remarke pa e areglo aki, kaminda ku a pone tòg ku algun hende a bisa ku tòg nò, nan ta preferá di no sigui apliká. I tambe por bisa ku tin algun hende no ta hopi si ku a bandoná nos isla. Ke men tin diferente motibu ku por bisa ku Dikon e sosten aki a baha? Por bisa ku un total di diashete mion a wòrdu hinká den nos ekonomia for di aprel te ku òktober i mi ke bisa ku ainda nos ta pagando. Pa e sektornan ku mas ta visibel ta e sektor di transporte, kual ta nos taksi ku bùsnan. Nos tin tambe e grupo di nos músikonan, manera bo sa tur sa nan ta esun ku a wòrdu afektá mas largu. Bo tin e personanan ku tin kapsalon, barbershop, esnan ku ta lora man, ta bende algu riba kaya òf na kas. Anto tambe nos tin algun persona ku ta bende seguro. E gruponan aki ta esnan mas tantu ku a keda den e grupo despues di e tres lunanan ku nos a habri e bloke. Algu ku nos a hasi tambe, nos a stòp di habri e portal for di luna di òktober. Dikon? Pasobra nos ta hañando petishonnan ku no ta kumpli ku e rekesimientu i nos ta haña petishonnan dòbel, kual ta pone ku nos ta haña èkstra trabou ku ta resultá tambe despues ku ta mas tardansa pa nos por kaba di ku e sosten pa e nan por haña nan sèn. So final di dia e hende ke sa ki dia e ta haña e sosten di parti di gobièrnu. E proseso aki tambe nos a konsider'é komo un konsientisashon na nos empresarionan dikon pasobra nos a ripará ku hopi hende no ta na altura ku nan tin ku hasi OB-aangifte. Maske ku bo bo kompania no ta funshonando bo tin ku hasi un nihil-aangifte. Kebe nos ta konsientisando e hendenan pa nan sa ke nan tin ku hasi enton hopi di nan pa promé bia a kuminsá apliká pa obey, kual nos ta hopi kontentu pasobra nos a ripará ku nos sosten al mesmo tiempo ta un konsientisashon pa e hendenan. Tambe pa e parti di faktura, e parti di inskripshon na Kámara di Komèrsio ku nos ta nota ku hopi hende no ta kumpli ku e pago anual ku nan tin ku hasi, tambe e parti di un bon atministrashon. Ke mester ta kosnan básiko ku nos a nota ku mayoria di e grupo no ta no tene bon boi kòntròl, enton pa nos ta hopi importante pa nos sigui yuda nan ku e parti aki. E areglo siguiente ku nos tini ku ta esun di krédito, ku mi ke yama un danki un bia mas na Korpodeko ku Credits, kual nan a duna un sosten, meo tambe a aportá un parti na e fondo aki, kaminda nos por a yuda algun empresario ku a wòrdu afektá Anto ku tòg mester un tiki mas fondo pa por a sigui ku nan empresa durante covid, anto pasobra nos ke nos ke mantené e empresanan, nos no ke pa nan kibra. Anto kinanan nos a haña 433 petishon, di kual 322 a wòrdu rechasá, por bisa e ta hopi, pero tin un splikashon pa esaki tambe. 66 a haña fiansa, 45 ta den proseso, anto esaki ta representá 1.4 miyon florin. Ku aparte di e diesshete miyon ku bo a menshoná, tambe a wòrdu hinká den nos ekonomia. Algun di e puntonan ku nan ta wòrdu rechasá ta e atrobe e falta di un bon atministrashon. Ta hopi importante pa nos empresarionan tene kuenta ku bo atministrashon e ta kurason di bo empresa, e ta bisa bo kon bo ta funshonando. Bo soportá, bo ta traha duru, pero na final di dia bo no tin ganashi, ta pèrdida bo tin. Keme atministrashon ta e kurason di bo kompania. Falta di sifranan anual òf di hende ta hasi petishon pa invershon, mirando ku interes ta abou, òf tin hende ta hasi petishon pa gastunan privá, atrobe e ta pa bo kompania, no ta pa e gastunan privá. Kompanianan ku promé ku e krísis a kaba ta tin problema. Atrobe e sostennan aki ta pa yuda bo dor ku bo a wòrdu afektá dor di covid. Kimen no pasobra bo ta tin problema kaba promé ku covid, bo por hasi petishon pa bini na remarke pa e sosten. Tin algun punto mas di retraso den pago ke ben di diferente punto ku nos a konstatá ku a pone ku lamentablemente tòg hopi kompania no por a haña e fiansa. Anto p'esei ta importante e siguiente sosten ku nos tini, ku ta e parti di Mi Negoshi, pasobra einanan bo sa bo ta konstatá tur e Mankamentan tur e kosnan ku tini pero bo tin ku yuda tambe. Anto di mi negoshi netamente esei e TIP, kaminda nos tin un pool di mas ku 80 coach lokal ku ta yudando nos empresanan kaminda nan por haña ocho ora gratis riba un trayekto. Anto nan por haña un máksimo di tres trayekto pa empresa. Anto te ku awor aki nos a yuda 294 empresa, anto ku ta representá 471 trayekto ku nan a vòlg. Anto e áreanan ku nos tene ta pa restrukturá nan empresa, inovashon, IT, human resource, e parti impuesto, finansa, atministrashon, asuntunan hurídiko i eksportashon. Anto esei aki e sosten aki tambe ta bai sigui. Anto te ku awor aki e montante ku bo bisa ku nos a E ta representá ta 253 mil florin ku nos a duna na e parti di coaching pa nos empresarionan pa nos ke sigui mira nan bai dilanti pa ku nan empresa. Esaki ta e parti di e tres sostennan ku nos tin pa nos empresarionan. Danki señora Olaria. Mesora nos ta pasa palabra pa señora Mo ku ta bai atendé ku e parti, e porshon di e nauwregeling. Señora por favor, si. Bon dia medionan di prensa i tambe pueblo di Kòrsou. Kontentu bèrdat un bia mas tambe pa nos ta presente pa por duna mas informashon di kon a bai ku e desaroyo di e sosten di supsidio pa salario. Mi tin ku bisa ku den e lunanan ku a pasa kontinuamente nos ta hopi druk bezig ke tu bai ku tur e petishonnan ku ta drentando pero mas tantu posibel pa por yuda tur otro empresanan ku pa un of otro motibu tambe kisas no a bini na remarke ku despues tòg ta aserká nos pa tòg wak den ki forma lo por akordá e yudansa. Awe nos kier a para ketu rato na e kondishonnan di e areglo di sosten na promé lugá. Manera Minister Martina a indiká, nos a haña fondonan disponibel pa nos por ehekutá e areglo aki te na luna di desèmber. Pero nos a hasi petishon pa por a fleksibilisá algun di e kriterionan tambe, manera nos a bin ta menshoná, pa nos por a kisas akapará mas sektor òf kisas asta bai bèk pa por a paga 80% di loke ta e supsidio. Pero esaki ta kondishonnan ku no a keda aprobá dor di Hulanda, dus dor di CFT. P'esei ta nifiká ku pa luna di desèmber i tambe novèmber esei a pone te abou e kondishonnan a keda mesun kos. Dus nos tin pèrdida di entrada di 25% mínimo ku un kompania mester tin. E mes un sektornan ku ta riba e sektorlijst ku minister a akordá for di komienso ta vigente. Nos tin supsidio di nou te na un máksimo di 60%. Esei ta nifiká ku e trahadó tin ku entregá e 20% manera a bin ta pidi e lunanan anterior i e totalidat ku e trahadó tin ku haña ta 80% mirando ku un kondishon tambe ta ku e doño di trabou mester pone e 20% aseka. Mi sa ku ta hopi fásil bisa esei, nos sa ku mirando ku un areglo ta tumando lugá kasi shete luna kaba, e situashon kuminsá bira hopi pèrtá. Mas ei ku nos ta dunando e yudansa pa e supsidio di salario, kompanianan ta indikando nos ku nan a purba di for di nan reservanan di por a karga tur e otro gastunan, pero nan ta mirando ku esei ta birando un problema. Ta nifiká ku nan tin bai tuma sierto desishonnan, tin bia pa reorganisá, pero tambe pa purba baha nan gastunan operashonal. Pero manera Minister Martina tambe indiká, netamente basá riba e motibu aki nos a bringa pa nos a haña e mis e mesun areglo ku Boneiru tambe tin, eigenlijk Hulanda, ku ta duna e sosten pa gastunan operashonal. Lógikamente bo ta haña e ful kubrí, ta un porsentahe di loke ta bo gastunan operashonal i un nos bisa 50% di esei ta loke nos ta bai awero konta pa wak tur e empresanan ku apliká pa esaki ku nan por haña Achteraf, pues esaki ta algu ku bo ta hasi despues ku bo a eigenlijk invertí kaba den dje, pero ku bo ta tin e pèrdida di entrada ku ta mustra ku bo ta tin mester di e sosten. Esaki nos ta hasiendo awor aki tiki e preparashonnan p'e, dus ainda no ta kla, mester bin un areglo p'e tambe, dus eseinan nos ta preparando. Nos no mester bai inventá e wiel, ya ku nos tin nos paisnan bes eilandanan ku eigenlijk ta hasiendo e kaba, dus nos ta den kontakto ku nan pa wak kon nos por hinka esaki den otro pa Kòrsou. Si nos wak e bista di e nou, esei ta gewoon kon nos a bin ta, nos bisa paga e fondonan den areglo. Ya kaba na un, mi ta kere anterior momento ku nos a bin, nos a mustra ku ta tin e bahada den e areglo. Esei ta eigenlijk for di sigur e promé lunanan di aprel, mei, yüni, nan bo ta mira e bahadanan òf e verschilnan den e bahadanan mas grandi. Despues einan el a stabilisá un poko mas, dus for di yüli bin ariba ta ongeveer un kuatershen piku, gemiddeld kuatershen Kompania ta pidiendo e nou. Di mes semper bo ta haña e pregunta, pero ya, ta dikon e ta ménos? No tin mester di e yudansa? Nos ta sali bisa nos sa ku e situashon te ainda ta difísil pa hopi di nos kompanianan. Dus esei no ta, nos bisa, e motibu. Pero tin diferente puntonan ku a bin dilanti. Nos a hasi un investigashon tambe Bou di e kompanianan, mas o ménos un 1900 kompania ku nos ta tin den nos sistema i nos a haña sierto indikashon. Pero pa mi wak manera mi a indiká, fei na momento ku e lockdown a kita, for di luna di mei bin ariba, ya kaba lógikamente orita tin diferente kompania ku a kuminsá drai bèk. I nos a indiká den un rueda di prensa anterior ku den e lunanan netamente di mei, yüni, ta lunanan di laagseizoen, ku ta nifiká ku normalmente den lunanan anterior den 2019 tambe nan no a produsí un omzet asina haltu. Dus awor aki lógikamente ku nan habri bèk i kuminsá drai i nan haña entrada, hopi bia ora nan bai kompar'é ku e lunanan di e aña anterior, pasobra esei ta e kondishon den nou, anto eri nan no tin un omzetverlies asina grandi. Esei ta pone ku nan no a voldu na e lunanan di mei ku yüni ku lamentablemente tambe e omzetverlies a subi, tabata 40% na e dos lunanan ei, dus einan ya ba haña ku e ora e kompanianan no por a bini na remarke. Despues di nan ki nos ta mira un stabilidat den nos bisa bek den nos ekonomia lokal. Nos tin ku rekonosé ku nos ekonomia no tabata un ekonomia ku tabata vibrante. Nos ta tin nos bisa krisis kaba lòs fe e parti di covid nos tabata sufriendo inkrimpingennan den nos ekonomia. Dus basikamente awor aki bisando ku e ekonomia a stabilisá Bo ta bai bek sin un situacion caminda bo economia no ta no ta bon, e no ta manera lo bo ke pa e ta ainda. Dus esey ta nifica p'esey nos ta bai di acuerdo cu nos sa cu nos companianan ta sufriendo, pero esey ta nifica cu di otro un banda pa loke ta trata e situacion di covid, e situacion di pandemia, bo no por bisa e ora y mas cu ta e motibo ey ta e motibo p'aki e companianan no ta bayendo bon, foral esnan local. Esey ta un fenomeno cu bo ta mirando awor aki den e cifranan. Loke a sobra, netamente e cuatershen pico aki, ta duidelijk nos bisa e companianan cu ta mas afecta, cu ta companianan den e sector di turismo, companianan nos bisa den e sector di entertainment, pasobra esey tambe ta uno cu nos sa, entretenimento, e parti di atraccionnan etcetera cu e ta esnan cu na no por a habri completamente ainda pa medio di e parti di pandemia. E nos bisa turistanan ta biniendo Corsou pero nan no ta biniendo den cantidadnan halto ainda dus tin si nos bisa desaroyonan pa cu e parti ey pero e no ta suficiente pa e por yuda cubri e cantidad di e nos bisa turistanan cu tabata tin cu tabata yuda nos economia. Si nos wak e ultimo sifranan te ku augustus, nos ta ongeveer na kuart di loke nos a generá na turista aña pasá. Esei ta loke ta esnan di stay over, sin papia mes esnan di krusero, pues esei ta gewoon sero. Pero esnan krusero di stay over ku ta esnan ku eigenlijk nos ta tin ongeveer un 450 mil, yegando kasi kasi 500 mil ku tabata nos meta e aña aki. Pues un kuart di dje nos a logra. Anto awor aki nos tin dos luna mas pa bai ku kisas un 20 mil turista ku por drenta. Dus nos bai far nos no ta bai logra di haña e kantidat di turista pa e negoshonan ku ta depende netamente di turista por bai logra haña e entradanan. Mi tin ku bisa ku luna di òktober nos ta pagando ainda, e siman aki ainda tin algun pago. For di luna di ougùstus nos a bira bi ta paga 50% adelantá i 50% despues di kòntròl. Dikon nos a hasi asina? Pasobra nos a ripará ku e kòntròlnan tin ora ta tuma basta tempu, sigur dos siman despues ku nos a sera, anto pa akomodá Tur kompania ku ya ta konosí, ku a hasi kontrol, nos ta purba gewoon paga un 50% gewoon a base di loke nan a a entregá. Ya e ta bai mas fásil, nan tin sèn pa kumpli ku nan obligashonnan. Anto asina e proseso di kontrol ta kompletamente kla, nan ta haña e sobrá 50%. Dus e siman aki nos ta pagando e sobrá 50% p'esei bo bo mira di e 344 ku ta 267 a wòrdu pagá, pero si ta eigenlik dor ku nos ta kont'é mas pa e parti di e 50%, pero E sobrá, anto mi ta sigur ku lo ta bira un tiki mas tantu pa loke ta ta e luna di sèptèmber lo wòrdu pagá e siman aki. Promé mi bai even over di e evaluashon, anto esei ta mará tambe netamente na e echo ku nos a hasi un sondeo, un enkuesta bou di e kompanianan ku ta nos bisa den nos sistema di nou. Esei ta kompanianan ku a apliká i haña nou, pero tambe kompanianan ku a apliká i no a haña, ke nos ta manda pa tur. Pa nos por a juist haña un bista di nos bisa di nan banda kon ta bayendo pero tambe si nan ta contento cu e areglo of no of dicon nan no a haci uso di areglo. Manera minister a indica pa luna di november y december nos ta haci un excepcion nos a habri e periodo ayera 24 di november cuator di atardi y e ta cera Otro siman djamars un di december, cuator di atardi, esey ta conta pa e areglo di nou, pero tambe pa e areglo di empresario individual. Nos a haciele pa netamente eficiencia di control, dus no solamente pa acomoda, nos bisa e empresanan y e trahadornan, logicamente tambe pa por ricibi e fondonan mas trempan, pero bo wak den proceso di control e ta Mas mihó tambe pasobra nos sa ku luna di desèmber hopi hende ta bai bak ku fakansi, ke men bo ta bai abo ku bo bezetting tambe pa por hasi e trabou ta bai bira ménos. Antisipando riba tur esaki, alabes serka e kompania di SVB ku bosan sa ku ta esun ku ta. hasi e ehekushon di e now, pero tambe e kompania di SBAB ku ta hasi e parti kòntròl, nos a yega na e konklushon ku e ta eigenlijk kumbiní nos tur pa hasi aplikashon awor aki di novèmber, desèmber, un eksepshon, mi tin ku bisa eksepshon pasobra no tin intenshon pa nos keda hasiel asina tur luna, mirando ku e eksepshon ta trese sierto difikultat kuné. Nos sa ku kompanianan mester entregá sierto komprobantenan ora nan ta hasi aplikashon huntu ku nan aplikashon. Enton hasiendo esaki ta nifiká ku di mes sigur pa luna di desèmber nan lo por bai kumpli ku entregá tur e dokumentonan nesesario. Pero di nos banda dus tin e fleksibilisashon den kuadro di empresario individual pero tambe nou souiso ora nos bai hasi e nos bisa kòntròl nos ta tene kuenta ku esaki. Kompanianan por hasi un estimashon di kiko nan ta kere ta bira nan omzetverlies, nan pèrdida di entrada. Lunanan anterior nos por a kasi mira ki ta ta e realisashon, pasobra ora bo habri kasi bintitres di luna sera na final, bo ta haña un bista kon kiko ta ta e realisashon di e omzetverlies. E no ta bira un proyekshon mas. Pero awor si pa luna di desèmber bo tin ku bai traha ku loke ta proyekshon. Pero nos lo hasi esei, netamente nos ta tene kuenta ku e, nos bisa, historia di e kompania e lunanan anterior, pues esei ta indiká ongeveer kiko bo por ferwagt pa ku e omzetverlies. Djis pa duna un ehèmpel, si bo ta un kompania lógiko ku ta tin ongeveer 50%, nos ta ferwagt ku bo ta bai proyektá ku den desèmber si el a bira shen. E ta klòp kompletamente. Dus nos ta pidi eigentlik pa hasi el mas realístiko, dikon tambe pasobra e kòntròl achteraf lo bini. Anto esei ta nifiká ku lo bo nos tin ku hasi e korekshon. Lo por bira un un proceso cu mester bay eigenlijk vorder terug, haci un verrekening. Anto pa evita esey nos ta pidi toch pa e companianan mes tene cuenta pa haci e conteo, e calculacion mas exacto posibel. Y ora mi ultimo parti cu ta e evaluacion, e parti di investigacion, manera mi a indica menos aplicacion compara cu april bini te cu october, nos a pone ongeveer e porcentahenan con el a baha. Loke a bin dilanti mas tanto, ongeveer un 21%, ta ku e subida di e persentahe di entrada na luna di mei i yüni, manera mi a indiká ku a bira 40%, tòg a stroba ku nan tambe por a bin na remarke, kisas nan a kai nèt bòi dje, 35, 32, anto e nan e no a e no tabata den nan fabor, pero nos a korigí esei, ke mende esei na luna di yüli a bira bèk 25%. Nan no por karga ku e kontribushon di parti di doño di trabou, dus riba e nos bisa 60% pone 20% ta birando un nos bisa peso pa e kompanianan, dus tin ta skohe pa no apliká e ora dor ku ta un kondishon, anto yega na otro areglo ku nan trahadónan. Esei nos a bin ta ripará. Tambe a skohe pa redusí gastunan di dor di strukturá e kompania den e sentido ku nan a disidí ku tòg nan lo bai kita un òf dos hende, pero esei ta mas bien dor ku nan a ripará ku nan no ta yando nos bisa mesun entrada, anto ori nan por karga por ta sinku, nan ta reorganisá, anto bisa okey nan ta pidi i duna nos bisa tur kos pa ku un areglo na e persona pa nan sigui ku kuater i esei ta Eigenlijk bo wak e bon parti di un struktura di business normal, pasobra si bo wak ku nos ta den un ekonomia ku no ta bayendo asina bon, ta kosnan ku kompanianan a bin ta hasi hopi tempu kaba pa nan por a sobrebibí. Netamente, solamente awor aki ku nos ta den e proseso di nou, anto ku e meta di nou ta pa mantené trabou, e ta bira difísil lógikamente pa nos eigenlijk akordá algu asina, pero ya, bo ta haña ora e kompanianan ta hasi sierto eskoho pa Bisa wèl ora mi no ta apliká, anto mi ta apliká esaki, anto mi ta buska un manera pa mi sali for di dje. No tin sufisiente pèrdida di entrada, esei m'a menshoná kaba pa ku e seizoen abou, difikultat pa yega na akuerdo mensual ku trahadónan, esei ta speel af en toe, no hopi kaso, pasobra mi ta kere mayoria trahadó ta hopi kontentu ku tin e nou i ya ta esaki Of sero, manera ta bisa, no muri papia. So si e kompania no tin otro fondo, e no por karga e gastunan tòg. Dus nan ta tòg bai di akuerdo ku esaki. I tambe no ta interesá mas debí na disputa ku SBAB den proseso di kòntròl. Si ta 18%, nos sa ku e parti di kòntròl semper a bin dilanti tambe ku, ya, Ta tur kompania ta masha kontentu kuné. Pero ya, tin kaminda bo ta mira ku e ta ta hopi bon eskoho pa nos a hasi esei, ta nesesario pa nos hasi esei, mirando ku bo ta hasi e areglo i esena ku bo ta fia actually for di otro pais pa duna na bo empresanan, bo ta us'el e mas mihó posibel. E no ta hopi, anto mi ta kere mayoria di e kompanianan ku Di un of otro motibu ta tin un un issue, algu ku mester a keda resolvé, a duna espasio pa nan hasi esei tambe. Dus esei nos ta papia di natrayekten, kaminda kisas bo no yama mesora, pero si bo bai regla bo kosnan alsnog, anto bo bin bèk, tin espasio tòg pa bo por wòrdu yuda. Anto al final dus ku, ya, kompanianan ke. otro sosten. Nan mester di mas sosten p'e parti gastunan operashonal, gastunan fiho, anto nos a duna oido na esei. Nos a eigenlijk for di luna di juli kaba pidi ku nos por a yega na e areglo, pero ya, nos a keda kla ku e negosiashonnan i e akuerdo polítiko ku Hulanda pas na nos bisa último kuartal aki. Dus ora awor sí nos a haña e fondonan i nos ta prepará pa nos por lansa e sosten aki tambe, kaminda nos por yuda e ora e kompanianan di un otro forma banda di e parti di supsidio di salario. Esei ta keda, pero bo ta bai haña ku nan ta bai haña yudansa tambe pa nan gastunan fiho. Esaki práktikamente ta e informashonnan di update pa ku nou. Spera ku e ta ta kla, pero ya si tin pregunta nos ta tende. Danki señora Mook. Si minister no ta añadí nada mas mi ta bai mesora pa pregunta di prensa e ora ei. Nos ta bai pregunta di media. Tene kuenta ku nos tin tres orador menshoná ta na ken e pregunta ta wòrdu hasi. Minister ta akinana pero e tin ku bolbe bèk mas aki ratu den e reunion di Konseho di Minister. Nos no por bai demasiado largu pero nos ta fleksibel. E promé pregunta ta bai pa Khalil Guribaldi. Feliz dia minister. Minister un koe ku mi no ta komprende 100% acerca minister. Minister a menciona awor ei over di e e tre dos otro kosnan ku ministernan pone serka ta dos dos plan of ta dos si dos areglonan. Esei ta desishon of ta desishon di minister of esaki Hulanda a bisa ku mester wòrdu pone aserka? Pasobra pa mi no ta duidelijk awor aki. No, e petishon ta di nos, kemen di nos a analisá nos merkado i nos a haña ta bon pa bin ku dos areglo mas, anto e areglonan ei mester ser finansiá. Anto dor ku nos a kaba ku e Ban bisa compromiso politico, nos por a logra e financiamento tambe pa e dos areglonan aki adicional, cu nos ta yama TVL, Tegemoetkoming Vaste Lasten, y un areglo tambe pa capacitacion di nos hendenan cu ke cuminsa nan propio negoshi. Sí, mi ta bai haci mi pregunta, mi sa ken di boso tres lo por contesta mi. Un kos ku hopi hende ta bisa ku ta nou regeling ta un porshento ta muchu ariba pa nan. Mi no sa si boso tin un idea kaba òf boso ta bisa papiando ku lo por baha e porshento un tiki. Ta muchu haltu pa hopi komersiante. Anto aktualmente e partinan di nan ta bisa ora nan tin ku duna bèk nan no por lo por duna bèk den nan pago. Sa si señora ta komprende mi 100%. No, mi no a comprende 100%. Um, mi djis puntra um, kua percentahe precies ta alto? Ke men kua parte? Kere omzet. E omzet, dus e loke nos ta exigi como e minimo ku mester ta bo um, perdida di entrada, esei ta 25% awor aki. Esei ta esei ta e pregunta Sí, esei esei ta e pregunta. Dikon tin ku reach 25% di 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 bahada di entrada pa bo bina remarke? Esei ta e pregunta? Yes. Ok, Señora bon. Mo. Sí, bon, e esei manera nos ta indica for di comienso ta un di e condicionnan si bo wak con e areglonan ta wordo aplica tambe na otro paisnan, Aruba, bes eilanden, pero Hulanda tambe, bo tin un minimo di omzetverlies cu bo tin cu indica cu bo ta tin. Pasobra e, nos bisa cantidad di e omzetverlies aki ta wordo conta of usa tambe pa e calculacion di cuanto ta e cen cu bo por haña como como yudansa. Sí. Khalil. A ta bo asina. Siguiente pregunta pa Darwin Borschot. Yes, mi tin un pregunta, eigenlijk e ta un preokupashon di hendenan ku no ta risibí reakshon di SOAW. Ke men nan ta hasi petishon, mi tende señora bisa hoy, señora nan ta haña petishon dòbel, mi ta kere dor ku ta dor dje hendenan ku no ta hañando reakshon, resultado, nan ta bolbe hasi aplikashon atrobe, anto mi ta kere esei ta trese e e dòbel ku ta risibí. Spesífikamente área di trahadornan di Isla, Refineria Isla, ta puntra ki dia nan ta haña nan sèn, ki dia nan ta kobra. Esei no a tuma lugá. Nan ta hopi preokupá. Tin mas hende adishonal tambe, pero e grupo aki ta e grupo grandi ku ta yega na mi. Sí. Bon, manera meneer mes a indiká, esei ta un areglo bou di SOW. Pues nos no ta masha envolví den e trayektoria, nos tin hopi bon kontakto si ku nan. Hopi bia ku nan ta aserká nos ministerio, nos mes tambe ta intersedé, di otro banda nan tambe serka nos. Dus e tipo di kosnan aki nos ta nos ta duna nan pa nan ta na altura. Nos a komprondé si ku awor aki nan ta bezig ku e pagonan òf atministrashon di e pagonan di e luna aki. Segun mi komprondé minister di SOE tambe lo bai tei den un rueda di prensa pronto e siman aki. Dus mi ta kere kisas e lo por indiká kon leu nan ta, kisas pa ku e pagonan i e por duna un tiki mas mihó informashon over di esei. Minister Martina. Sí, korekto. Dus e problemátiko ku bo menshoná, básikamente e ta un areglo di SOAW. Ke mende en bèrdat nos no tin e detayesnan. Sí, manera a wòrdu spliká, nos tin komunikashon ku otro, pero esnan ku por informá bo ta e ministerio di SOAW. E e next pregunta ta bira e orita kiko ta e metodo ku ta usando? Tin un onduidelijkheid, hendenan ta sinti nan un poko bruá di kashi pa muraya sin ta kedando kla. Anto einan nan tin un kink in de kabel ku mester solushoná mi ta kere ku un kontesta konkreto pa nos pueblo sa no. Mi ta kere e regelnan ta duidelijk. Ora bo pèrdè trabou, SOW. Ora bo no a pèrdè trabou, bo tin bo negoshi, ora bo ta saka meo, empresarionan individual òf empresanan ku ta mantené nan hendenan na trabou, bo ta seka meo e nou regeling. Ke men di esei ta e diferensia. Ora bo pèrdè trabou, Bo mester ta na SOAW, anto ora bo no a perde trabou, bo mester ta na meo. Ta kere esei ta e diferencia fundamental. Darwin. Mi ta oké. Sigur sigur? Oscar van Dam. Sí, bon tardi. Mi tin un pregunta pa señora Zulaika Mook. E evolucion ta hopi bon pasobra bosnan a a pidi hopi companianan pa ki motibo nan no ta haci nan no ta usa aplica. Pero tin un cantidad di companianan cu a bay fallit tambe mi ta kere y cu nan no ta responde. Bosnan tin un idea cuanto hende no a sobrevivi e crisis di corona y a bay fallit? No, nos no tin e sifranan pero nos ta puntra si na Ministerio SAW pasobra di mes bo ta bai fayit of bo ta bai hasi masal ontslagen nan tin ku raporta esei ayanan. Nos a keda di haña informashon over di esei. Nos a komprende ke no ta asina hopi si of kisas kompanianan ku no a indiká esei ke men tambe dal sera anto no a ni bisa nada pasobra tin par di hende ta bisa e ta mas tantu pero e sifranan no ta mustra esei. Meskos ta trata tambe pa e parti di hendenan ku a pèrdè trabou, si tin hendenan ku di mes no a registrá òf no a bai buska yudansa. Anto dikon mi ta bisa esei? Pasobra tin bia nos ta haña awor aki ainda den luna di òktober hendenan ku ta aserká nos anto gewoon puntrando si nan por haña yudansa kaminda nan por a pidi for di luna di mart. i aprel. Ke mei di bo ta puntra bo mes ku nan ta ta na Kòrsou tur e lunanan, pasobra gewoon nan no ta sa unda nan tin ku bai òf gewoon nan a mobilisá pero nan ta mira ku awor si nan tin mester. Dus asta e gevalnan ei nos ta hañando ketu bai. Enton mi ta kere ta bon pa nos wak tòg e ora ei pa ku e parti di nos pueblo kiko tur eigenlijk mas nos por hasi pa e informashon yega, pa hendenan por haña yudansa, por ta yudansa un tiki mas estrecho. So nos sa ku tin hende ta purba, pero e parti digital tambe tin bia ta un drempel i nan no ta sali afó i nan bo ta mirando ku e ora ei no ta hasiendo uso di tur e kanalnan optimal ku tin, asta tur e help desknan ku tin pa por indiká nan situashon. Anto p'esei nos a yega na un koperashon tambe entre ministerionan kaminda nos ta gewoon atendé tur kos pa otro, nos ta purba guia e persona na e kaminda ku e mester ta. Mi por menshoná ku nos ta hasta haña hende hopi rabiá ta bin seka nos na medio kaminda eigenlijk no ta seka nos nan mester ta, pero tòg nos ta atendé nan, tòg nos ta purba wak den nos mes sistema ku nos kontaktonan kita e situashon i asina yuda nan. I tin hopi hende ta hopi gradesido ku finalmente nan a tende algu, nan haña un kaminda. Anto esei pa nos ta importante, ke no solamente nos areglo anto pa nos hasi el e mas mihó posibel, Pero pa nos gewoon yuda, anto pa mustra ku gobièrnu huntu tambe por sòru pa nos por yuda nos hendenan. Oscar van Dam. Sí, na minister. Minister, nos tin shete luna awor ku e sistema di now. Tin sufisiente sèn pa sigui otro aña ku e sistema di now? Sí. Den e kompromiso polítiko ku nos a sera ku Hulanda, Nos a akordá tambe miéntras tantu ku nos tin e situashon di pandemia, nos lo apliká pa finansiamentu p'e areglonan aki. I komo tal nos por na modo di bisa garantisá esei. Kada bia e ta bai den tranches sí. I pa nos ekonomia pasobra nos por sigui sen tin sen pa sigui ku e areglo di nou, pero nos ekonomia kuantu tempu por karga e krisis. Dus nos ta yuda e hendenan ku e nou, pero na un dado momento ya por ta mi no ke ta hopi negativo, hende mas kompania por bai fayit of tin mas problema. Sigur sigur, mas largu e pandemia aki dura, mas, ban bisa, agresivo, determinante, doloroso e konsekuensianan ta, kaminda hendenan ta pèrdè trabou. Ta p'esei tambe nos a bin ku un plan hopi hopi agresivo ku ta bisa ban evitá ku hende ta pèrdè trabou i al mesmo tiempo ban krea 10,000 kupo di trabou nobo. Ke mende e planesnan aki, de echo awe mi ta present'é den Konseho di Minister, ke mende nos di parti di Desaroyo Ekonómiko t'esei nos ta enfoká riba dje. Awor, sierto kos bo no tin den man. Ke mende mientrastantu tin e pandemia, esei ta nifiká ku nos fronteranan ta será, esei ta nifiká ku sierto sektornan No tin moveshon, sigur e parti di turismo, esei bo tin ku biba ku e efektonan ei, anto via di now, TBZO, e tur e ayudonan, tur e areglonan ku nos a bisa, esei nos ta purba wanta pa e efekto no ta muchu mas negativo. I al mismo tiempo nos ta trahando riba desaroyo i nos ta sumamente kontentu di por menshoná algun desaroyo hopi alentador. Manera bo sa awe tardi ta bai tin e presentashon di Curaçao Plaza kaminda ta bai mustra kon e desaroyo den e área di Plaza Hotel ta bai ta. I mi ta lag'é pa e hendenan mes hasi e presentashon gratu. Pero e inisiativa aki, e proyekto aki, so ya kaba nan ta premirá ora e ta den ful operashon, ta bai generá alrededor di 3000 kupo di trabou nobo. Anto asina ei nos tin identifiká diferente proyekto, diferente inisiativa ku nos ta bai ehekutá pa generá kuponan di trabou I bueno, esei mi ta kere, mi ta spera ku mi a kontestá e pregunta. Bo tin un mas, Oscar? Señora. Sí, Minister a menshoná un di e sostennan nobo ku ta e parti di kapasitashon, ta netamente tambe mirando riba unda nos tin ku sigui òf unda nos tin ku bai. Pasobra bo sa ku sierto sektornan kisas despues di e pandemia lo no eksistí mas òf manera e kompanianan ta bayendo nan no por bai keda eksistí òf nan lo tin ku reorganisá. I mi negoshi ku ta un parti di nos servisionan tambe na ministerio t'ei den kuadro di coaching pa yuda kompanianan tambe na manera ta bisa reinventá nan mes. Ku bo kuminsá focus tambe den e situashon kita e sektornan ku ta mustra mas ideal, ku ta mustra mas den kuadro tambe di nos strategia pa ku eksportashon ku nan por eigenlijk haña mas posibilidatnan pa desaroyá un kompania, un sektor nobo bou di esakinan. Anto esei ta eigenlijk e manera ku nos ke purba awor aki tòg pa hiba, anto por ta nos ta bai hasi asta per sektor wak kon por yuda pa e kompanianan den un sierto sektor pasa den un transishon, sea keda den e sektor pero di un otro forma, un business model nobo, mas digital, mas inovativo, pero gewoon Otro tipo di sektornan ku nos no a konosé te ainda, ku ta hopi mará tambe na e parti digital. Tin hopi posibilidatnan. Klaramente gobièrnu tin ku sòru pa e infrastruktura, nos wak pa nos telekomunikashon ta ta tòp i esei tambe ta kondishonnan ku nos ta trahando riba dje. Pero tin hopi posibilidat. Anto e training, kapasitashon ku ta bini, manera minister a indiká, ta pa nos por haña mas hende bèrdat bai den e parti di empresarial. Pero tambe e manera ta bisa om, her en bijscholing di hendenan kaminda si tin mo posibilidatnan pa nan por switch bai un otro un sektor ku si tin mas mogelijkheden i basá riba nan kapasidatnan nan por haña oportunidat pa esei tambe. Entonces esei tambe nos ta bai analisá wak kua ta e sektornan aki, linkia na manera minister a bisa desaroyonan ku nos sa ku ta biniendo, desaroyonan ku nos ta bezig pa nos stimulá pa e hendenan aki netamente por pasa over pa e tipo di sektor i trabounan nobo aki. Bo tin un mas, Oscar? Mi tin un pregunta pa señora Olaria Maduro relaciona cu e cifranan. Señora a bisa cu tabatin mas cu 400 peticion pa facilidad di credito di Corpodeco y credits y solamente 66 a hanja fiansa. E ta e ta hopi grandi e cantidad di hende cu no a hanja E fiansa. Esaki ta e kandidat di hende ku a bai na Fondo di Seshon pa coaching. Dus e grupo ku no a haña e sosten via Korpodeko, esaki ta e grupo ku a haña coaching òf ta un otro grupo? E por ta dudos, pasobra e parti di coaching e ta habrí pa tur empresario, ke no nesesariamente bo mester a pidi fiansa, pero ora bo pidi e fiansa bo por indiká mes ora tambe na nos si bo ke coaching. So nos tin un sistema full automatisá. Ku nos tin tur e sostennan den dje, anto ene mesora por bisa no, mi ke fiansa pero alabes mi ke coach riba tal área. Anto nos ta wak kua coach tin, nos ta match na e persona. Ke bini den e kaso aki e por ta hende ku a pidi fiansa pero tambe hende ku no a pidi fiansa ku mester di coaching pa su empresa. Danki señora. Kiko a pasa ku e kompanianan ku no a haña e fiansa? Pasobra tabatin mas ku 300, nan ta sobrebí sin fiansa òf kiko ta pasa? Sí, pasobra den a splika tin hende ta pidi fiansa pero no pa nan kompania. Tin hende ta pidi fiansa por ta pa algu privá, anto e fiansa netamente ta pa bo kompania. Tin hende a pidi fiansa keriendo ku ta regalo esei tambe ta. Ke men tin diferente motibu pa kual so e ta rechaso i kanselashon. Tin hende tambe a kanselá nan petishon tambe na e bankonan. Si, i tin taña nou tambe. Ke tur esei nos ta wak den un sistema, nos ta wak tur kos. Danki. Danki señora Olaria. E siguiente pregunta, Rick Hart. Ja, een vraag voor mevrouw Mook. U zei dat we op dit moment op 25% zitten hè, van het aantal mensen wat het eiland binnenkomt. Zijn we er al klaar voor om dat percentage te verhogen? En zo ja, hoe, hoe, op welke manier? Ja, in principe hebben we een zeg maar recovery plan, tourism recovery plan in place. Dat betekent dat we zeg maar, daarvan natuurlijk heel veel qua marketing nog niet als zodanig kunnen uitvoeren. Dus de aandacht is met name op hoe we ons zeg maar, lokaal organiseren. Dus met name zeg maar, de hotelsector, accommodatie, maar ook verschillende attracties en organisaties, hoe we zich ons zeg maar, daarop kunnen gaan organiseren. Om als de verschillende toeristen hier komen, dat wij dan ja, voor voldoende bestedingen zeg maar, voor ze hebben, voldoende attracties hebben, zodat zij tijdens hun verblijf hier ja, zoveel mogelijk eruit kunnen maken. Dus de focus is met name op de product development, zou je dan zeggen. Dat wij dan ervoor zorgen dat er verschillende kwalitatieve, maar ook attractieve ja, toeristische producten zijn. Waarbij dan de toeristen gewoon graag als ze hier zijn zich kunnen vertoeven en het maximale uit hun verblijf kunnen maken. Want dat is dan het enige wat we op dit moment kunnen aanbieden. En natuurlijk binnen de toque de queda zeg maar uren. Maar dat is wat we zeg maar samen met de verschillende organisaties proberen te doen. Ja. En dat getal van 20.000, gaat dat al binnenkort verhoogd worden? Nee. Ik denk dat ik de minister even als lid van de strategisch team het woord geef. Ja. Minister? Dat hangt er even vanaf. Dat hangt af van welke grenzen opengemaakt gaan worden. Dat is natuurlijk een besluit die genomen wordt in samenhang met GMN, met de epidemioloog, met het advies van RIVM. Wel is het zo dat wij richting december, zoals de zaken er nu voor staan, dat de grenzen met Amerika opengaan. Maar de precieze informatie daarvan moet nog komen. In ieder geval denken wij dat richting eind van het jaar, als ook begin van het volgend jaar, mochten de ontwikkelingen zo blijven zoals ze nu zijn in het buitenland, dat wij inderdaad voor meerdere landen open kunnen gaan. Ja. Toch bij u ben, kunt u iets zeggen over hoe de verhoudingen zijn tussen de ministers in beslissingen om bijvoorbeeld meer mensen toe te laten? U bent de economieminister. Ik kan me voorstellen dat de GMN-minister bijvoorbeeld andere belangen heeft. Hoe verhoudt zich dat tot elkaar? Nou, elke minister heeft zijn belang. En in zo'n sessie ga je natuurlijk jouw belang beargumenteren. En uiteindelijk is er een commissie die advies geeft aan de minister-president in dit geval. En die neemt de uiteindelijke beslissing. En daar conformeren wij ons aan. Het is zo dat iedereen... Het gaat om, hoe zeg je dat? Managing of conflicting interests. En dat gebeurt in een goede sfeer overigens. En de besluiten die dan worden genomen, daar staan wij dan ook als collectief achter. Oké. Ja, even een paar specifieke vragen over die nauwregeling. Want die wordt, nu, de aanvraag wordt voor november en december in één keer gedaan. Hè? Wanneer kunnen mensen de uitkering van november verwachten en wanneer van december? De Bedoeling is uh, zeg maar dat als de periode voorbij is, want het werkt uh, zodanig dat wij uh, geautomatiseerde bestand hebben. Dus wanneer de aanvragen binnen zijn, wordt eigenlijk dat bestand gewoon doorgestuurd naar SVB, die de berekeningen doet van de salaris, de loonsubsidie. En dan dat uh, zeg maar batch wordt dan naar SBAB gestuurd voor de controle. Uh, wat nu gaat gebeuren is dat uh, SBAB dus zowel de maand november als december tegelijkertijd krijgt. En je kan het zien dat als een van de case managers bezig is met een toetsing, dan doet hij meteen twee toetsingen. En dan uh, de betalingen, wat normaliter ongeveer anderhalf week later uh, zeg maar uitgaan, dan de periode is afgesloten, zal dan tegelijkertijd die van november en december zijn. Dus we streven ernaar om maar zeggen in de tweede week van uh, december te beginnen met betalen. En hopelijk dat we de, maand, de week daarop uh, ook klaar zijn, want ongeveer rond de uh, zeg maar 20ste van de maand uh, zullen waarschijnlijk heel veel mensen dan op vakantie gaan, ook van die organisaties. Dus u wil dan gewoon alle um, uh, zeg maar aanvragen hebben behandeld. Nog een, een vraag over die aanvraag. Uh, mm -hmm. Wat ik van ondernemers hoor, is uh, het, het, het hele formulier moet ingevuld worden hè, uh, online. En dan worden ze vervolgens door SBAB gebeld uh, met de vraag voor dezelfde gegevens, omdat zij er niet bij kunnen is dan hun verklaring. Kan daar niet wat, wat uh, beter Lijkt omgaan? me een beetje raar, want uh, als ik... Ja, ik moet even kijken of het misschien bijzondere gevallen zijn. Want um, ik kan zeggen van het is een systeem waar eigenlijk bijna de hele team van de SBAB die dan betrokken is met de uh, zeg maar controles, gewoon toegang hebben. Uh, dus ze hebben autorisatie en toegang tot het systeem. Dus dan kunnen ze gewoon bij de aanvragen en dan krijgen ze eigenlijk alle uh, documenten die ook uh, geüpload zijn direct. Maar het gebeurt wel soms dat een uh, ondernemer bij het uh, zeg maar invullen van de aanvraag misschien uh, niet alles had kunnen uploaden. Of er was zelfs technische problemen. En dan gaan ze dat ons achter, achter, achteraf aangeven. En dan is er altijd de mogelijkheid om dat nog op te sturen. Of dat in ieder geval BAP tijdens de controle dan gewoon contact met hen opneemt. En dat is eigenlijk hebben we ook zo gedaan, want het moet niet zo zijn dat we alleen de aanvraag baseren op wat echt in die portaal zit. Ongeacht eigenlijk dat wel de bedoeling is, want dan heb je alles weer uh, transparant terug. Want als ik kijk bijvoorbeeld naar de audits die, die plaatsvinden door de SOAB, maar op dit moment ook door BDO namens de CFT, uh, dat zijn eigenlijk, dat zij hebben ook toegang tot hetzelfde systeem. Dan kunnen zij ook alles inkijken zoals wij dat ook inkijken. Dus de bedoeling is om alles zoveel mogelijk centraal te doen in het bestand. Maar omdat we weten qua situatie dat het niet altijd uh, zo gaat, dan hebben we zeg maar, uh, um, de, de mogelijkheid uh, gedaan om gewoon inderdaad tijdens de controle gewoon één op één um, op de contact ook bepaalde documenten gewoon op te vragen. Ja. Ja. Uh, laatste vraag voor de heer Martina. Uh, kunt u iets zeggen over uh, tot wanneer er steun uh, gegeven gaat worden? De, de NOW bijvoorbeeld? Ja. In het politiek commitment wat we hebben afgesloten, uh, hebben we gezegd dus dat er steun nodig is zolang de pandemie van kracht is. Ja? En dat betekent dat het in tranches gaat. Dus zolang de pandemie van kracht is en dus de markt verstoord is, zullen wij aanvragen doen voor deze steunmaatregelen. Wat, wat is dan uh, de maatstaf of maatstaven voor uh, een pandemie? Wie beslist of de pandemie voorbij is of niet? Uh, dat wordt uh, bij uh, decreet gedaan. Uh, hoe zeg je dat? Wij zitten in een crisissituatie. Dat is een procedure die wordt. Uh, um, dat is een procedure die je moet doorlopen op basis waarvan je uh, formeel de situatie als een crisissituatie uit. In een crisissituatie zijn de uh, bevoegdheden ook anders. Uh, zeker dan heb je ook, is er sprake van wat wij noemen de opperbevelhebber, die altijd uh, de ultieme beslissing neemt. Zolang die situatie van kracht is, dus de kritische situatie in dit geval, zal er behoefte zijn aan dit soort regelingen en zullen wij de verzoeken doen om dit soort regelingen te financieren. Dank u, señor Martinez. Siguiente pregunta ta bai pa Mauricio Nobrega. E prome pregunta ta un pregunta general, dus mi no ta wòri ken kontest'é. Ta asina ku un di e kondishonnan pa bo yega na remarke pa nou ta ku e kompania en kuestion mester ta bei ku belasting. Awor mirando kon situashon ekonómiko ta, anto ku pa sobrebibí hopi kompania, un gran parti por ta mayoria mes, ta pa nan kosta malu i hopi di nan no ta bai ku belasting. Mi ta si'e di nobo ku pasa indulgensia. Bon. El haña seis pregunta. Ah. Ok, bon. Atrobe, hopi kompania kos ta malu, kondishon pa nou ta ku nan mester ta bei ku pago di belasting. Hopi di nan pa sobrebibí nan no por ta bei ku pago di belasting. Kon nan ta hasi yega na remarke pa nou? Den e kaso aki, kada empresa por yega na un areglo di belasting. I na momento ku bo tin areglo di belasting bo por demostrá esei, esei ta pone ku bo por kana bo petishon di nou sin problema. Vrij duidelijk anto kon kon bo ta yega na remarke. Un otro pregunta ku mi tin, mi ta pidiendo eigenlijk un fabor. Hopi bia nos ta wòrdu aserká ku preguntanan, anto tin bia e pregunta ta kada bes e mesun pregunta. Anto na vários okashon mi ta wòrdu puntrá a base di e pensamentu ku nan sí, nos no, abuso aki, anto tal ta wòrdu faboresé. Hopi hende no ke komprondé ta dikon tin e kondishon ku bo mester tin un net awor aki dus por lo ménos 75% di e entradanan ku bo mester tin. Bosnan por hasi un fabor pasobra ta kos ku a wòrdu spliká na vários okashon kaba, pero mi ke pidi atrobe, hopi hendenan no ta wak telebishon, nan ta haña nan informashon via retnan sosial. E rueda di prensa aki e ta grabá, pues por tanto den futuro lo mi por referí na e kontesta aki. Por fabor splika na un forma ku esnan ku ta sigui òf haña nan informashon via retnan sosial ta dikon e e e kondishon ei t'ei manera e ta. Pasobra hopi hende ta bisa, pero nos mester di mas yudansa, nos ta bayendo fayit. Por fabor splika nan pa nan komprondé pa mi. Sí, sí. Bon, manera mi a trata di splika, vooral mustrando e desaroyo di nos ekonomia un par di aña kaba, ku eigenlijk nos sa ku tin hopi kompania ku semper a struggle. Awor aki loke a bini eksepshonal ta ku nos haña un areglo, pero pa e motibu ku bo tin un situashon di pandemia, ku bo tin un krisis, bo tin covid, anto dor di esei bo mester a wòrdu afektá komo kompania. Anto dor di esei bo por haña e yudansa. Ke men di e kondishon eigenlijk pa nos por pone ku mester tin un mínimo di 25% di omzetverlies ta paso ta hasi e komparashon di bo situashon awor aki ku bo mester a drai i gana entrada ku bo situashon di 2019. Promé ku covid. Promé ku covid. Si kos ta malu kaba. Eksaktamente. Anto eri di mes e situashon ta malu ainda. El a keda mesun malu. Anto ora bo bai kompará esaki ku otro, eri di mes bo no ta voldú probablemente na e omzetverlies, so si bo ta tin kasi mesun tantu entrada e aña promé, anto eri awor aki ora bo bai hasi e distinshon, bo no ta sali por ta mas haltu ku loke ta e 25%. Oké, mi ta tene nan siguiente pregunta kaba. Dikon bo sa no a yuda nos promé ku covid? Bon, mi ta kere ta duidelijk ku e sènnan pa por hasi areglo a bini komo forma di yudansa i fiansa for di Hulanda, ke meni no ta sènnan ku nos ta tin disponibel i mi ta kere no ta e manera tampoko eigenlijk pa bo bai sostené bo empresanan. No ta dor di gewoon djis duna sèn. Si no, nos ta keda den komunismo. Korekto, pasobra e ta parse komo si fuera ta gewoon sektor públiko mester invertí den kompania kaminda un kompania semper manera ta operá ta hiba su risikonan, semper bo por kambia bo modelo di business, semper bo por hasi diferente stapnan zeg maar pa bo por optimalisá, pero ta un risiko ku bo ta kore komo empresario. Dus e situashon promé, lógikamente nos a purba di tur manera pa bin ku manehonan, instrumentonan, kaminda nos por nos bisa stimulá sektornan, pero yuda kada kompania individual esei no ta tarea di gobièrnu. Por kòrta Awor e aki. kontesta ki anto publik'é? Un sekondo, so minister tambe ke reakshoná riba e punto ki nan aki, Mauricio? Ora hende ta keda hasi e mesun pregunta, anto nan no ta wak telebishon, pero nan ta kere tur kos riba red sosial si, dus por ta nan ta kere esaki. Si, mi ta kere e kontesta tabata klarito. Gobièrnu no t'ei pa supsidiá pa tene un empresa na bida. Si e empresa no por tene su mes na bida, anto rei e no tin rason di eksistensia. Pero no ta tarea di gobièrnu pa supsidiá pa tene un empresa na bida. Awor ki sí, den e periodo di pandemia tin sierto ayudo, sierto supsidio, pasobra nos tin un situashon anormal. Pero ora bo ta den un situashon normal, no ta e intenshon i no ta salú tampoko pa gobièrnu supsidiá pa un empresa keda na bida. Pa gobièrnu supsidiá p'esei tin fundashonnan. E situashon anormal ku minister ta bisa tambe ta djis pasobra e gobièrnu a bini ku lockdown i tambe a bini ku sera di nos entradanan. P'esei, si esei no a tuma lugá, tambe lo bo ta tin un situashon normal. Pero dor ku bo ta tuma sierto desishonnan ku bèrdat bo ta afektá bo kompanianan dor di dje, tur e bo ta karga komo gobièrnu e responsabilidat pa yuda. Pero narmate nan ta kitando, manera nos por mira lockdown a kita, dus eigenlijk hopi kompania lokal por kuminsá funshoná normal, pero bo ta mira den sigur e kuater shennan ku ainda tei ta esnan ku ta dependé di e sektor di turismo. Awor, ègt de laatste pregunta, e tipo di pregunta rekorentenan aki no ta algu ku mihó bosnan traha videonan esplikatorio, aklaratorio, anto kompartí esakinan ku públiko, paso mi no sa en hoeverre mi tin ku bai di akuerdo ku e krítika ku hende no, públiko no ta wòrdu informá, pasobra nos mes, prensa, ta deskubriendo ku nos no ta wòrdu konsultá. Anto ku dado momento ta lokual ta plama via retnan sosial, ta esei ta lokual nan ta kere. Ora lo mi tin ku bisa asina ke bosan tin ku kuminsá plama bosa informashon. Sigur sigur, masha masha danki. Mi ta kere via di e konferensia di prensa aki nos a kontribuí ora ei di duna informashon i via di bo preguntanan kritiko e informashon por yega i semper nos lo sigui hasi mas intento Pa sigui informá, mi ta kere keda nan Communicatie en Voorlichting tin un tarea tambe pa asesorá nos den esei. Semper ta bon pa tin mas informashon. Definitivamente. Maurilio, bo ta kla sigur? Mi tin espasio pa un pregunta òf dos pregunta mas. Mi ta duna, mi ta duna Oscar van Dam promé, mi ta kaba Rick Hart. Sí, pa minister Martina, e crisis ta dura shete luna caba, hopi hende tin cu entrega. Ki dia sector publico ta cuminsa entrega? Mi ke men si crisis ta sigui, ta yega na un momento cu ambtenaarnan tambe tin cu entrega? Bon, segun mi, a cuminsa na corta den sector publico, 12.5%. Tur ambtenaar. Despues a kòrta parlamentario i ministersnan 25% di kondishonnan di trabou. Pero despues den e presupuestonan di tur e ministerionan a kòrta 18 pa 20%. Ke men di mi ta kere nunka den historia no a kòrta asina agresivo den e aparato públiko i den kada ministerio den e sektor públiko. Mi ta komprondé, pero meneer sa tambe ku hende ta bisa ku via di aregla di nau etcetera etcetera hende den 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 sektor privá ta haña ménos salario i nan ta mira ku ambtenaarnan no ta haña ménos salario pasobra tur ta relashoná ku e arbeidsvoorwaarden. Bon, anto e úniko kos ku mi por bisa pa nos a logra pa kòrta e 5.5% ta un proseso ku a tuma hopi tempu, ta un proseso ku sindikatonan no ta di akuerdo kuné, ta un proseso ku tin awor aki kasi sigur kasonan den korte i ta un proseso ku nos tin ku bai kaba e lei promé ku fin dje aña aki pa e ta ankrá den lei tambe. Danki, señor Minister. P'e último pregunta pa we tardi, señor Righard. Ja, vraag over de vrijstelling van belastingen. Wanneer loopt die precies? Ik weet dat voor OB er vrijgesteld is, maar tot wanneer geldt dat? En waarom worden er toch aanslagen gestuurd, ondanks vrijstellingen? Señora Mo. Het is mij. Minister. Kijk, als het gaat om vrijstellingen, is het voor de duur waarop de vrijstelling is gegeven. Want dat zijn dan de regels die door Financiën zijn uitgegeven. En bij de belastingen is het altijd zo dat men tot een regeling kan komen. Belastingen zal nooit onthouden van het komen tot een regeling. Dus wat wij daarom ook aangeven, ga naar de belasting, maak je boeken open, kom tot een regeling. Doorgaans wordt er altijd tot een schappelijke regeling gekomen, want men houdt rekening met de betaalcapaciteit van de onderneming. Maar kom tot een regeling. En op het moment dat je een regeling hebt, zijn er geen obstakels meer om tot nou te komen. De algehele vrijstelling die gegeven is voor de OB, die is toen aangekondigd door de minister van Financiën, dat er een vrijstelling zou komen voor de OB. Dan moet ik dat even vraag schuldig zijn. Die vrijstelling is dat het alleen voor de maanden april tot en met juni geldt. Dus het was alleen 3 maanden. 3 maanden? En Ja. Waarom worden er dan toch aanslagen gestuurd? Over die periode bedoel Ja. je? Want ik heb begrepen dat ondanks dat zeg maar vrijstellingen waren, de werkgevers wel verplicht waren om hun aangiftes te doen. En niet alle ondernemingen hebben dat gedaan. Dus waarschijnlijk wordt daarop gereageerd. Maar de bedoeling is in ieder geval vanaf juli dat zeg maar geen vrijstelling meer geldt. Danki, señora Mook. Heel aangifte doen of gewoon de normale aangifte? In principe de aangifte doen, maar niet betalen. Klopt. Danki, señora Mook. Di e forma aki nos yega na final di nos rueda di prensa di awe. Pero prome ku nos klausurá mi ta pasa palabra tòg pa un último palabra kòrtiku di nos minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Martina. Minister. Bon, di nos parti masha masha danki, masha masha danki Zulaika i Mariela. Mi ta spera ku e informashon tabata al kaso. En todo kaso mi ta kere bon notisia pa tur esnan ku tin e areglonan di sosten. Esei ta nifiká Apliká pa novèmber i desèmber pareu ku esaki nos ke logra paga desèmber promé ku ban bisa promé ku dia 25 sigur i tambe nos ta sumamente kontentu ku nos por a informá ku dor di e kompromiso polítiko ku nos a logra nos tin dos areglo mas ku yanüari nos ta bai implementá i ku esei nos ta sigui padilanti pa sostené nos ekonomia pa e no bai mas pèrdí den e pandemia ku nos ta aki. Masha masha danki i laga nos bisa te otro okashon. Danki señor Minister señor Steven Martina. Danki tambe na señora Zulaika Mook, señora tambe Mariela Olaria Maduro kendenan a kompartí informashon importante pa ku nos komunidat. Danki tambe na tur e medionan di prensa ku tabata por tei presente awe mehinta huntu ku nos. Na boso tur ku a sigui nos tambe atraves di e diferente retnan danki. Sigui e informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf p'esunnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esakinan ta konsistí di nos página di Facebook, nos kuenta di Instagram, nos kanal 84 tantu riba TDS komo Flow, nos kanal di YouTube tambe, nos plataforma di WhatsApp 5640440 i por último nos página di wèb www.gobiernu.cw. Un biaha mas danki pa boso atenshon i laga nos bisita e próksimo okashon.